Creepypasta. Happy Tree Friends. El episodio perdido de Happy Tree Friends. La masacre de Sniffles. Hola, si estás leyendo esto, es porque lamentablemente terminé en un psiquiatra. Todos creen que he perdido la cabeza, pensaron que yo cometí este crimen, pero yo nunca haría esto, y la misma razón por la que estoy aquí, es que vi un episodio de una serie que jamás debía haber visto, un episodio de la serie Happy Tree Friends. Te contaré todo esto, no malgastaré el tiempo contando mi edad ni de dónde vivo, solo diré que mi nombre es Aaron. A mí me gustaba la serie violenta de Happy Tree Friends, esa serie me encantaba aunque sea sangrienta, pero por culpa de ese episodio, terminé en este lugar. Un día que estaba tranquilamente en mi casa, estaba jugando videojuegos, tenía una hermana mayor, y mis padres, mi papá me dijo que irían al cine, y me preguntó si quería ir, yo le dije que no tenía ganas, que me quedaría, ellos aceptaron, mi hermana me dijo que me cuide y se fueron. Luego de estar jugando mucho, ya me empecé a aburrir, y fui a ver vídeos de YouTube en mi computadora. Ya a las 12 de la noche, estaba viendo vídeos de Fernanfloo, cuando tocaron el timbre de la casa, creí que eran mis padres y mi hermana que ya llegaron del cine, pero cuando fui a ver, no había nadie, pero abajo había una caja con una nota, esto era lo que decía. Déjame decirte que te voy a hacer sufrir como nunca, en esta caja encontrarás un episodio oculto de la serie violenta Happy Tree Friends, un episodio que no fue visto por nadie, pero tú eres el primero en verlo, pero te advierto que cuando lo veas, ya no hay marcha atrás, él se va a divertir bastante, él está en todas partes, no podrás escapar de sus garras. Ja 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 ja. Al terminar de leer eso, creí que era broma de alguien, pero me dio mucha curiosidad ver qué había adentro de la caja. Cuando la abrí, había un VHS, en él estaba escrito con marcador rojo, Happy Tree Friends, la masacre de Sniffles. Yo me sorprendí, al ver que había un episodio de Happy Tree Friends que no he visto, ya que Mondo Media había dejado la serie abandonada, y no hicieron más episodios. Yo puse el VHS en el reproductor, y el di play, sin saber que fue el peor error que he cometido en toda mi existencia, aún me arrepiento de lo que hice. Cuando puse el VHS, la televisión se pone en estática de repente. Pero luego pasaron la intro de Happy Tree Friends, pero estaba muy borrosa y en blanco y negro. Luego de que terminara la intro, apareció el nombre del episodio, que se llamaba The Massacre of Sniffles, o en español, La Masacre de Sniffles. Luego el episodio, al fin ya comenzó. El episodio comenzó con Sniffles sentado en un tronco, pero él estaba enojado, luego Newt entró en escena, y le preguntó de por qué estaba enojado, a lo que él le respondió. Y me harté de que me hagan la vida imposible, cuando estoy triste, solo me dicen que soy un perdedor y un llorón, cuando hago algo mal, se ríen de mí, y que estos espectadores se anden burlando de mis muertes tan violentas, ya me harté de todos. Sniffles solo golpeó a Nutty, y se fue con furia. Nutty decidió dejarlo solo, que seguro ya se le quitaría. En eso pasaron un cartel que decía, 12 días después.
Luego la escena mostró a Nutty que fue a la casa de Sniffles, él tocaba y tocaba la puerta y el timbre, pero Sniffles no respondía. Nutty se puso confundido, creyó que Sniffles se fue, pero él nunca se iría tan seguido de su casa, hasta que Nutty escuchó un grito, él se asustó, vio una ventana abierta y entró por allí. Vio que todo estaba desordenado, Nutty se asustó un poco, pero oyó otro grito, el grito provenía del baño. Cuando Nutty llegó, vio la puerta entreabierta, miró, y vio algo que lo aterrorizó bastante como a mí también. Era Sniffles, con los cadáveres de Lifty y Cuddles. Lifty estaba con apuñaladas, y Cuddles estaba decapitado, pero la sangre era muy realista, que fue lo que hizo que me asustara. Nutty estaba asustado, cuando se iba a ir, él accidentalmente tiró algunas cosas, Sniffles lo volteó a ver, y él le dijo, lo siento Nutty, no te iba a matar, pero como me viste matarlos, te mataré. Nutty golpeó a Sniffles, y salió corriendo de la casa. Mientras corría, se encontró con Flippy y Flacky. Flippy le preguntó de qué le pasaba, Nutty les contó todo, pero no le creyeron. Hasta que un machete cayó en la cabeza de Flippy, matándolo al instante. Y Flacky cayó muerta por disparos que recibió. Nutty se dio la vuelta, y vio a Sniffles con una pistola, él mató a Flippy y Flacky. Nutty lo que hizo fue correr. Pero vio a lo lejos que Sniffles mataba a Andy y Russell. Nutty siguió corriendo, y vio a Shifty. Shifty le dijo de qué pasaba, Nutty le explicó todo. Shifty se asustó, pero Sniffles apareció, y con una motosierra, partió a la mitad a Shifty. Sniffles le dijo a Nutty, ya mate a Lumpy y Giggles, faltan matar a más y a ti. Nutty siguió corriendo, pero él se tropezó, se golpeó la cabeza y se quedó inconsciente. Cuando Nutty despertó, él estaba en un cuarto oscuro, pero no estaba solo, al lado de él estaban Tooty, Petunia, Demole, Mime, Disco Bear, Pop, Coop y hasta Truffles. En eso entró Sniffles con el cadáver de Splendid. Él estaba con la cabeza explotada. El aparecer Sniffles hizo que se tragara una Krypton-Nuez, y explotó. Él tiró el cadáver, y agarró a Petunia, y con un cuchillo, la apuñaló sin parar y le quitó toda su piel, hasta dejarla muerta. Luego fue por Disco Bear, él sacó una motosierra, y lo comenzó a rebanar en pedazos, y sangre salpicaba. Luego Sniffles con su pistola, le disparó a Coop sin parar. Pop llorando y enojado, empezó a maldecirlo, pero Sniffles, le dijo, no debiste hacer eso, y le disparó a Pop en la cabeza. Luego vio con una sonrisa macabra a Mime, y Sniffles comenzó a golpearlo sin parar en la cabeza, y le dejó la cara desfigurada, y luego lo golpeó con un bate. Lamy gritó, pero Sniffles, le introdujo una granada en el estómago, y ella explotó y todo se llenó de sangre. Ahora era el turno de Truffles, él lo que hizo, fue cortarle una mano. Truffles gritó de dolor, y Sniffles comenzó a apuñalarlo, hasta que lo mató. Ahora seguía Tooty, Sniffles solo lo llenó de gasolina, y le prendió fuego. Tooty gritaba mucho, sus gritos eran realistas como los de una persona gritando de verdad, hasta que Tooty murió. Luego a Demole, con una motosierra, le abrió la panza, y le sacaba los órganos y huesos, y al final, le cortó la cabeza. Ya solo faltaba Nutty. Nutty le pedía piedad a Sniffles, pero Sniffles, se acercaba lentamente a él, pero cuando ya se le acercó lo suficiente, la pantalla se puso negra, y se escuchó el grito de Nutty. Cuando volvió, se mostró a Nutty con los órganos y vísceras afuera, y una herida que se le veía en la cabeza con su cerebro expuesto.
Sniffles estaba todo lleno de sangre. Él miró a la cámara y dijo esto en español y una voz muy tenebrosa. Voy a ir por tu familia. Nadie te podrá salvar. Nadie pudo escapar de mí. Voy ahora mismo a tu casa y mataré a tu familia. Sé que me estás mirando. Te diré esto. Siempre existí. Todos piensan que solo soy un personaje de una caricatura, pero no es así. Yo mato a mis víctimas que ven este episodio. Pero como lo viste, ahora mataré a tu familia cuando vuelvan del cine. Aquí los estaré esperando. Después de que Sniffles me dijera eso, acabó el episodio. Pero en eso, mi padre y mi hermana llegaron del cine. Yo les conté de lo que iba a pasar, pero ellos no me creyeron. Pero de repente, alguien toca la puerta. Cuando mi papá abrió, era un hombre oso hormiguero de color celeste, tenía lentes azules, y un bolsillo de lápices en su pecho en la parte derecha. También tenía una motosierra encendida. Allí supuse que era Sniffles. Yo comencé a correr por mi vida, me encerré en mi cuarto, y escuchaba cómo ellos eran torturados por Sniffles. Hasta que me empecé a desmayar por el miedo. Al momento que desperté, pude ver que estaba en una camilla esposado, y unos policías me sacaron para ir al juicio. El juez me acusó de haber matado a mis padres y a mi hermana. Yo les conté lo que pasó, que los mató Sniffles, pero no me creyeron, pensaron que me he vuelto loco. El juez me acusó de homicidio y violencia intrafamiliar, y me encerraron en el psiquiatra, y por 60 años de condena. Ahora estoy encerrado en este lugar, escribiéndoles esto desde una hoja que encontré, pero antes de irme les diré una cosa. Si están solos en casa y es muy tarde, cuando les toquen el timbre, y encuentren una caja con una toda, y adentro esté un VHS que diga, Happy Tree Friends, la masacre de Sniffles, por favor no lo vean, pero bueno ya es hora de irme, espero que nunca vuelva a ver de nuevo a esa cosa. Adiós. Buenas noches.